Helo, blwyddyn saith, Mr Mathias fi fan hyn, ac yn y fideo yma dwi'n ddangos chi sut i creu timeline Sticeri Clod. Nawr, pwrpas y gwaith hyn yw cofnodi sawl stamp clod i chi wedi cael a sawl stamp cymreictod ac hefyd wedyn y cyfanswm i gyd. Nawr, beth mae angen i ni wneud i ddechrau bant gyda, mae angen i ni agor y timeline fyny. Ac i agor y timeline fyny, beth mae angen i ni gwneud ydy clicio ar Start, mynd i Core Programs, ac wedyn lawr ar Core Programs, mae'r timeline Microsoft Excel gyda ni. Nawr, dwi jyst yn mynd i wneud hwn bach yn fwy o sais. Nawr, mae gan Microsoft Excel cwpl o bethau mae angen i chi gwybod i ddechrau bant gyda. Nawr, ni'n galw pob bocs bach fel hyn yn cell, ac mae gan pob cell cyfeiriad. Cyfeiriad y cell yma yw A1, B1, C1, C3 ac wedyn F11. Nawr, dyma beth i ni'n mynd i gwneud. Nawr, dwi'n mynd i gwneud hwn bach yn fwy o seis, so fi'n mynd i zoomo mewn, jyst i gweld e. Yn cell A1, dwi'n mynd i ysgrifennu Sticeri Clod. Ac wedyn, yn A3, dwi'n mynd i ysgrifennu pwnc, wedyn clod, wedyn cymreictod, ac yn ola, dwi'n mynd i ysgrifennu cyfanswm. Nawr, ych chi'n gallu gweld bod y cell ddim digon mawr i cymryd y gair cymreictod i gyd. So, beth ni'n mynd i gwneud wedyn? Ni'n mynd i fynd fyny i'r colofn, a ni'n galw rhain yn colofnau, ac ni'n galw rhain yn rhesu. Ni'n mynd lan i colofn, a rhwng C a D, ni'n jyst yn mynd i wneud clic dwbl. Neu os chi sy'n gwneud yn fwy o seis, jyst clic ar bwtwm chwyth y llygoden, ac ni'n gallu stretcho fe fel yna. Ond ar hyn o bryd, dwi jyst yn mynd i wneud clic dwbl. Nawr, yn A4, dwi yn mynd i ysgrifennu y pynciau ysgol. Yn eich llyfr cyswllt chi, mae rhestr y pynciau ysgol gyda chi ar tudalen 6 neu 7. So wedyn, dwi'n mynd i ysgrifennu cod am y pwnc. Y rheswm pam dwi'n ysgrifennu cod am y pwnc yw mae'n fwy cyflym i ysgrifennu ac hefyd ddylech chi'n gwneud llai o gamgymeriadau. Wedyn, maths ac yn y blaen. Nawr, beth sydd angen i chi ychwanegu hefyd yw unrhyw pwnc sydd ddim ar y rhestr. So, ar hyn o bryd, i chi'n cael sgiliau, i chi'n cael A, B, Ech, hefyd i chi'n cael cofrestru, so rown ni cofrestru lawr, a wedyn, jyst i cyfro unrhyw beth arall, jyst dychmygwch nawr chi yn y coridor, mae rhywun yn rhoi stamp cod i chi, fi'n mynd i rhoi'r arall. Nawr, os chi'n edrych ar y daenlen, beth sydd gyda ni ar hyn o bryd ydy just testyn. Okay? So ni'n galw rhain i gyd yn testyn. Nawr, beth fi'n mynd i ychwanegu nawr ydy rhifau. So, fi'n rhoi'r rhifau o'r stampiau clod dwi wedi cael, just mewn fan hyn. Okay? So, mae dau fath o data gyda fi. Mae testyn a mae rhifau. Nawr, dwi'n mynd i rhoi y trydydd fath o data mewn, sef fformula. Ac mae fformula wastad yn dechrau gyda hyfaliad, ac hyfaliad yw'r equal sign hyn. So, dyma ffordd i ni'n gwneud fformula. Nawr, mae'r fformula hyn yn mynd i adio fyny y ddau cell yma. So, jyst i wneud jyst B4 adio C4. Okay? Digon hawdd. Ac jyst i profi bod yn gweithio, fi'n teipio mewn 2 fan hyn, a wedyn teipio mewn 1 fyna, a mae'n newid yn automatic. Nawr, beth mae rhai pobl yn gwneud, dyn nhw'n dweud, wel, beth yw pwynt roi'r fformula mewn, a maen nhw jyst yn rhoi y rhifau mewn. Ond y problem yw, amser mae Mr Mathias yn dod i marcio'r gwaith, mae'n jyst yn edrych ar y fformulas, os does dim fformulas na, i chi'n colli lefel cyfan. So, mae'n gwerth roed yr fformulas mewn. So, cofiwch, y fformulas, clicio hwn, adio hwn. Okay? Ac mae mor syml a na.